Along kopi ajoine si nangli lapuson charjap nangkoklo? Arjap nangkok mane halaso Marwari abang ladak neli longle along hala building abang chini je. Mane aphrang ke laso longle abang ke nelitum aphan mondol pen SK na bhag tanglo he. Halaso ahut abang ke neli hala chek pen pu ene pu chek pensi raklok si bikok le. Almo abang ke. Aphi abang ke neli ta hala neli baba so der amat stroke long amatsi neli ta hapu dam nangkok amatsi. Laso esek si, laso building abang parjap-ikdetlo. Labangso without my concern and hala pilopo jongsi pini laso boundary wall jongsi kimi pulo demarcation ahut neliphan isi alo nangpale nang demarcation alo. Pale. Labangso alongle komat apatta komat amen lo kedo ke? Labang ke neli labang. Amen si do. Marwari pu komat? Marwari mane hala Sumit Sharma. Sumit Sharma. Sumit Sharma. Mat lo, Sumit Sharma ke mat lo. Sumit Sharma ke dak hala LDO opposite si do-ik, son, pini akula do hardware ne, pini paint na dukan do-ik. Oh, Asian Kopuson Paint. Pensi nangli longle kacherai longlok lo? Cherai longlok mane neli ta hala, neli baba so der mati di, stroke longlok pen mate Guwahati dam, binang mat dam. Laso aphi si? Nanglo amat laso aphi si mane, laso si wall chikuri-ikdetlo. Aphi neli nangle an ke last ahut so nangle-iklo mane hala so dorja anchotlo mane. Na, ante laso nangli kuri-ik bomlo. Kachingki chethan ave ma non aphi ke? Non ahut ke dolo, ke halaso Marwari abang nangpu-iklo je, lapu-an ta kom mane alongle anta ave-iklang mane aru do-iklang mane. Mane nelitum alongle mane aru do-iklang ta. Halaso Marwari alongle pleng-iklang. Nangli longle ko-an adang kedo? Do ke do e. 8 lusa. Ene ke aphrang dokhol dak ke 14 lusa he. Son dak, son ne mon nola tum ne koson ne bang phan ilaplo. Ante non nangli bang hem kim dordedetlo bono nangli bang. Kalang, hem kim dorde. Ante labangso alongle nanglitum demarcation kuri nangji pu komat mondol aphan lo kachiki ke? Demarcation nangkuri la Albert Teron aphansi ilo apotsi. Ante Albert Teron aphansi nanglitum longlelo pu nangchordakde ma? Nangchordakdelang, ene pusi nelitum ta pu fencing si logai longlo. Kevang kevang, halaso arni. Vanlo de ho, van chalo he. Sitame van sose de tahai mene. Ante halaso awal, halaso bangso awal ta nanglitum tong kachokuri ma? Kali, laso Marwari si bonaidet. Nanglitum aphan lamthe isi ta nang-arjuje ma? Nang-arjuje. Acha. Ante nangliphan nangkipu ateng pulote labangso alongle ke ladak anta komheklang pusi kipu ma? Komheklang pu. Aru do-iklang ta aru. Ante pute nangli ahin kamatha ke hala langroi ta alangtum alongle pu tong mathapo ma? Langroi ta mane, pini Marwari alongle-iklang pusi asonsi. Mane kachekrong-iklo lang ke. Nangli men ke? Neli men ke Robin. Anke la patta holder amen ke? Patta holder amen Manik. Ante labangso adim area adim ke konatlo nangli nangpachini tha? Area ke lake Sibari, opposite LIC building. Acha. Laso aputhak kipu kangtung abang ke, ning ke-oi memenai abang ke ladak methang angbong komane kachejokdun abang ta do Karbi angbong. Non langnang pulotangte Diphu angkangpi along ta penang an adim lapuson dolo parok atum Karbi alongle kacherai bor-i puke dopiklo. Dopiklo lapen laso amen pensi la-an arni pen longle alam ki pen chesong mon vangbomlo. Tame non ladak abang langnang pulote alanglitum abang ke 1982 pensi laso longle abang ke alanglitum longle amen dolo 1982 pen. Non abang ke la 1982 pen alanglitum longle alo che-otdong Manik Rongpi alangli asangho. Laso alongle alo che-otdong aphi poi tame pini laso alongle along thotsi komane Marwari atum pini dak longle chejok thotpo alanglitum chebang husa chichine. Tangte pini circle office along kedo Mondol puno, SK puno, ARO puno, even EM anta jongsi representative anta in charge anta pini Karbi pulo tangte Karbi alongle theklor longle ahemphu abang chichinine set, chemanghu set kosonsi dak longle amen kachethap longloklo. Pini alanglitum ahin pen aphong aphong chuning rilo, lamthe palelo, complaint pilo tame pini arni anta SK Mondol atum abang ke putu abang ke nangtum abang buja buji understanding dorong pusi purong. Halaso buja buji meaning abang kopilo? Tangka, komane komane se tangka lakh isi hini en amat pu chetang samri noi putong pu ma kopilo pusitame lason pensi pini abang ke alanglitum alongle abang ke chelongledetlo. Nelitum along birta nanglelo, non ke laso longle along abangsi pini 14 lusa kone do alongle along pini komane Marwari abang longle do theklor tame dak hem abang chikim bor-idetlo. Lapen laso pen anpar abang ning ejangje lapen ning kipung abang ke methang hijan angbong abang ke ning che-oi thai ave, dak ke law and order che-follow lele, law and order pen chethan lele, law and order pen chether lele, case chepi jingjeng kenang ave. Karbi hijan angbong mane kechokche pune chedam phut halaso angdengsi kacheklem non halaso angdengsi abang ke kachingsai kachelang nai aporlo. Pini laso mo pen dak itum ghonta isi sose kanghong laso longle along. Pini aparok ahemphu aphan kolo aparok abang chevang ahe, aparok chevang ahe, nangchetoi komatlo, komane Karbi aphan. Amuka abangphu si pini kechini-etlo pusi pini dak Karbi atum aphansi pini dak nangchetoi pulo tangte, pini halaso a-Marwari aphan pini karchakdun atum komane Karbi si dokoklo ma. Diphu malom jongsi Diphu le Karbi Anglong angkangpi along penang ana case ason chedang longlo, komane aparok alongle karchakdun abangke komane dak dalali dopon mene 1-2 lakh ajoine pensi komane dalali dopo, pini Karbi hijan angbongsi pini ke kacherai, Karbi hijan aphan cheberhetsi komane Marwari, komane Bihari, komane keche aso aphansi pini ke longle kerai pidun, Karbi aphan keberdun, Karbi kacheber seroi asonsi man. Laso dalali abang tonangpo, non ladak abangke itum ke komane aphan Karbi hijan angbong ke law and order pen itum kachipu nangji abangke lake itum akenang ave, Karbi hijan ke chedam phlut, chingki phlut hala abang ta itum chipu thai methang hijan apot jada bidi mename chepak kengpo. Lasi jasemet pet abang, jasemet ke non het tame alangsi Land and Revenue in charge ke lapu puchot Karbi Anglong atok ano penang an adim along ason Karbi alongle kacherai bor-i dopik. Halaso along jongsi pini la-an jongsi loose isi authority lapen loose isi a-system pulo tangte ladak pini arni pi apotsi council atum chingsai sedetlo. Akehai Tuliram Ronghang kipuver, akehai Dorsing Ronghang kipuver, akehai Amarsing Tisso kipuver, Karbi Anglong ke Karbi si kehai, Karbi si kachari ase ke pini ke Karbi Anglong si pini Karbi atum si amekkri meklang kipu nang, longle phelang kithi pen chenglok, Karbi atum si kiphung kikisung kepho chechak nanglok pune lahelo ma Karbi kehai ke. Lasi akehai Tuliram Ronghang ta alam ningje chot kali, asai abang chepaklanglo. Lason thotsi pini dak vanglo, lasi pini abangke Team Karbi Anglong atum anta pini pherangke achatai pensi pachinilo, alangtum chuningrilo. Laso adim along abangke dak Rongpi sangho atum aphan abangke kalitin nelitum sami thurpak pensi dak nangpangthai, dak sai kaprek prek anujok nangke-e, ladak nang kaprek nangkim nangkerang abang labangke nangchengpo ladak. Athe alongle Karbi alongle vek, lasi ladak abangke badu Karbi ta chejokje dani lapen jongsi komane kachejok abangphu dokok pune halaso abangphu aphan ta pangthek nangji non apor. Karbi atum non lake khei hijan angbong kacheber lapen khei hijan angbong la komane lakh isi hini sika isi ajoine pen kachejor-et, halaso kachejor ajoine si pini abang nangvirangranglo, pini lethot tame lasonlo. Pini PGR VGR alam ke non het non ta laso amiri abang mepmelang. PGR VGR alam ke non anta judun-elang. Halaso kejudun-e ason thotsi pini Karbi Anglong alongle adangpi along tame laso angdeng abang pusi dambompo. PGR VGR alam ke along ta non kachesong angdeng puthot dengtup, dengponphitpo, lasi halaso along abang ta rat det abangke ning bibepin pen ephong ateng ephong amang jasemet abangke kachesong karjap halaso amede abangke kapapemedet pen anuttin Karbi Anglong atok no Karbi atum nangchesik mek-et pen kedo aphansi pachinilo. Bang nelitum amen abang chini-e ta komane Ingti sangho tangho lapen komane Teron sangho pu ladak do. Amen abang nelitum ta chini tame alanglitum aphansi longle neli longle along kopima angton aputhak abangke alanglitum si chinilo, si alanglitum abang le chingki rong pusi purong. Non abangke komane achar pen kevang aparok ladak nangdolo, Karbi alongle nangcherai bor-ilo, non abangke komane Karbi aphansi dak nelitum aphan nangpachebong aphan nangtointhu. Laso abangsi pini ingchin hijan nangpachedaipo bisar hejo. Bang aparok atum ke dak methang angbong si nangkelemlok. Ta Karbi atum chini nang non ta lakh isi hini pensi so dalal kachekrong pensi pini, kethe kachekrong pensi pini longle phelang chejor pensi pini alanglitum lapusi klembom. Lasi laso abangke chidia un-e longle amen pen non jongsi khei aphan kacheber pulo labangke itum pangthekponji lapen ingsaiponji jongsi komane abangphu do pulo tangte. Rongphar sangho ta pulo pen hala Hemphu vek mata pulo, lake nelitum kebok thap, kejo thap lapen Karbi Anglong along non son chingrumra pu echehera Karbi Anglong asor aphanta palang nang pule labangso alam ke kaningje kalidetlo. Pini ahemphu ke kesung ajoine si cherap chitonang pu kehang si kevanglo. Pini ke lapuson angdenglo je Karbi alongle lo. Alanglitum pulo 1982 pen apatta otdong, chi-otdong. Ladak Diphu, Karbi Anglong ke ajat nonta Diphu ke asohor pilo, ilitum a-capital alonglo, Karbi atum jakong kedo nangji adim alongsi, alangli longle vek. Alangli longle vek si, alangli helo. Alangli longpe, alanglitum alongle lo. La helo. Lasi laso adim abangke, la wall kurilo, Marwari abang, athe bang tangka do. Amatsi tangka jakong pen la-anlo labangso a-wall kakuri tame alanglitum aphan pachinine pin pen bang angton wall kuridatlo. Hala pu tame langroi. Diphu aroi lo. Diphu aroi alangroi ke bang hem kimthip. Diphu Karbi Anglong Town Committee atum pilo pupo hala ke. Latum tong order pilo ma langroi langjeng anta Marwari atum hem kim longlo pu he. Karbi alongle aphan langpi pen hem kim damnon pu he. Ta pini arni labangso Karbi Anglong along, labangso Karbi Anglong along batai batai longle phelang alam keklang iksi un-e. Ik un-e nangkoklo. Bang akhei aphan itum ta non ateng pute pu-o thai ave. Itum a-Karbi atum si kachopalar. Karbi atum si kapanamtoi. Karbi atum si karjapdun. Kopulo pupo dalal. Dalal kachoklemdun. Lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri abangke nanglitum aphan nangsorsar aphan kalilo, nelitum abangke je Karbi an methang alongle phelang a-rights abang chi-or non. Apotsi nelitum puji abangke ladak ta evict nangpo. Lake 1959, Mikir Hills. Mikir Hills jitu land Act ateng pen labangke ejectment ladak abangke alangtum klem nangpo. Lake ilitum circle officer atum prapjin pen notification pisi ladak aron re pen kachirai atum aphan ke hek nangpo. Lasi ethevet alam kepudun abangke Karbi Anglong a-Karbi atum. Ilitum solangdo Karbi do-an abangke ning isi pen dora bang aron re pen ilitum aphan nangkechirai pithip. Jakong horang bang tangka maha pen keber thip. Aparok ahom atum along pen ilitum alongle phelang abang chipajokdun nangpo. Non apor lake nelitum si jakong kethe kachisong atum si palongji lapu alam kali. Thurpak nangjipo abangsi nelitum kipu. Ning isipet nangjipo abangsi kipu. Lasi kai amatsi je politician atum, political party atum aphan kachulang ke ilitum akhei virdetji. Ilitum a-Karbi amatsi jutkokpo. Lapusi ilitum ke ha Hojai along, ha Nagaland along, ha Manipur along, Mizoram along, Assam along ta lapuson alongri nangkethikpi ke avelo. Ilitum jongsi methang a-Karbi atum ehem thikup, ehem bhit jongsi chirai un thekthe, chisong un thekthe, chiraikom un thekthe pulo tangte, ilitum ke la mentu si kevirpo ma, la ilitum chonghong prong an avelo. Lapusi solangdo Karbi arat atum aphan kachiningri abangke pini la Rongpihem asor atum akesung ason thakthak ke alanglitum ta kethekthe kachinine atum kali. Nelitum pen anta alanglitum ke bidi sori kedo atum. Tapi pulo, parok atum abang, ni isipet pen ajok alanglitum aphan jakong horang pen keber pini kethi bor-idet. Pini alanglitum labangso alongle theklor. Ilitum circle officer, Diphu circle lo. Diphu circle officer atum, Mondol SK atum pi pulo methang aphan la longle apatta dolor. Record renglor renglor pi pulo alangtum rap ingtungte ma. Karbi atum along pen nangli tangka alakh alakh longledet apotong nang bang akhei aphan nang klempidet ma. Diphu officer atum, Diphu revenue officer atum, Mondol SK atum, ARO atum, pi pulo alangliphan protect ingtungte ma. Lasi nelitum abangke labangso kachisong abang ington, kangtonji kali, nelitum ame abang ingthu nangkokpo, rat atum ha chiningri abangke rat atum chitu nangpo. Chitunon. Pini nangli longle, neli longle, labangso longle phelang abangke chipajok nangpo pu abangsi nelitum abangke solangdo Karbi arat aphan kachiningri kangtung abangke. Kosonsi Karbi Anglong alongle lapuson keche kebe atum, Karbi alongle kethi bor-iret lapuson kedo bor-iret, alam ke-ong ret lo labangso aphan nangli nangpulo. Ke-ong varet lapu tangte lahelo ilitum ahokpet abangke jongklok nangkokpo ilitum ajakong horang kahodai ke lake ilitum council henlo. Council atum henlo kipiji lapen kekhangji ajakong ke. Kipi un ajakong ta council atumlo, kekhang unji ajakong ta council atumlo. Kipi unji ajakong ta Mondol SK atumlo, ARO atumlo, lapen kekhang unji ajakong ta Mondol SK, ARO atumlo, ilitum Autonomous Council atumlo. Apotsi ahokpet abangke council atum methang jitu 1886 Assam Land and Revenue Regulation Act aron ateng pen ingsirsi ladak ke gazette ta kepass tanglo, ilitum 1959, 1953, 1951. Karbi Anglong Autonomous Council jitu Land Act laso aron kepass tang ateng pen kechi-ot thip thekthe apotsi hala kevang aling pini le vang ha, Bihar pen le vang ta dang nangluchokpo, dang hem kimphit. Ajo le vang ta bang ninghang aling. Te jam, thek jam, re jam, nangklem jam. Labangso ajakong kipi ke kopi apotlo, council atum methang aron kachi-otthip kave apot. Laso aron kachipa-otthipji aphan ke ilitum solangdo Karbi atum an abang ke ning isipet pensi nonke longle phelang Karbi Anglong. Diphu puchot kali, ilitum East lapen West Karbi Anglong alongle phelang an abang ke ilitum aron ateng pen ilitum charjap thip nangpo, chisong thip nangpo pu abangsi solangdo atum aphanta kachiningri kangtung abang ke.